Дорооболоруҥ, күндү биир дойдулаахтарбыт! Биһиги бүгүҥҥү истиҥ иһирэх кэпсэтиибитигэр кыттыыны ылар Балаҕаннаах сүрүн оскуолатын дириэктэрэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын спордун маастара, нэһилиэк сэбиэтин депутата Степан Алексеевич Жендринскэй. Дорообо, Степан Алексеевич. Дорооболору. Биһиги бүгүҥҥү иһирэх кэпсэтиибитигэр кэлэн кыттыыны ыла олороргуттан биһиги үрдээҕин үөрэбит. Оттон үгэс курдук бэйэни билиһиннэрииттэн саҕалыаха кэпсэтиибит. Мин Жендринскэй дэр дьиэ кэргэннэригэр 1967 сыллаахха бу Балааннаах нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Үһүс оҕоннон аҕам Хендринскэй Алексей Калинич, ийэм Николаева Мария Макаровна. Биһиги дьиэ кэргэн аҕыс оҕо бу этибит. Онтон мин үһүс оҕоннон төрөөбүтүм. Алта уол уонна икки кыыс. Сөп. Отон эн оҕо сааһыҥ хайдах ааспытай? Оттон мин оҕо сааһым бу Балаҕаннаахха ааспыта. Ол курдук ол хаҕына начальный класс этэ. Үс, үһүс кылааска диэри бу манна Балаҕаннаах оскуолатыгар үөрэммитим. Онтон Намҥа баран төрдүс кылааска тан онус кылааска диэри үөрэммитим. Спортивнай школа этэ ол хаҕана. Онно оҕо сааһым оттон интернеккэ уонна сайыҥҥы кэмҥэ бу спортивнай лааҕыр Геркулес диэн лааҕыр баар этэ. Бу именно эмиэ Балаҕаннаахха баар этэ. Үлэ сынньалаҥ лааҕыра. Үлэ сынньалаҥ спортивнай лааҕыра. Онно бу Халлыгынайга бу Балаҕаннаах арыытыгар онно хайны эрчиллэн, оттоон, оттон тахсарбыт. Хайын аайы оннук сылдьыбыппыт. Онно ол Геркулес ааҕарга оттон элбэх оҕо сырыттаҕа. Биһиги нэһилиэктэн Нам да оскуолаттан буолбат да. Оннук. Ол хаҕына оттон спортивнай школаҕа үөрэнэр оҕолор үксүлэрэ онно кэлэннэр сылдьаллар этэ. Хороттон да буоллун, Өргүөттэн да буоллун, оттон Намҥа спортивнай школаҕа араас Үөһээ Бүлүү нэһилиэгиттэн барытыттан сылдьаллар этэ. Ол оҕолор сайын аайы онно таххан оттууллар. Базата хайа иһиргэ баар этэй? Оттон Геркулес базата буоллаҕына аан бастаан Халлыгынанга бэйэтигэр баар этэ. Икки сыл, үс да сыл онно үлэлээбитэ. Онтон буоллаҕына Немиһинньиккэ кэнники базаламмыта. Онто эмиэ Балаҕаннаах арыытыгар. Балаҕаннаах арыытыгар диэн. Дьэ, оскуоланы бүтэрдиҥ. Онтон онтон Оскуоланы бүтэрэн бараммын мин оттон тустуунан дьарыктаммыт буоламмын биир хайаан даҕаны физкультурнайга барыахтаахпын диэн эрдэттэн оннук былаан баар этэ. Оттон ханна Красноярскайга онтон үксэ убайдарбыт ити Николай Баскулон, Хардыгевскай, Һааскылаах бары Красноярскайга үөрэммиттэрэ. Инньэ гынан мин эмиһим биир Красноярскайга барыахха диэммин онно барбытым. Пединститутка. Амыстан онтон туоха техникумҥа киирбитим. Онтон Дивногорскайдааҕы техникумҥа. Онтон биир сыл үөрэнэн бараммын армия барбытым Красноярскайта. Онтон кэлэн бараммын үрдүккэ киирбитим. Онтугайбын бырахпытым уонна сразу үрдүк Красноярскайдааҕы пединститут физкультурнай отделениетыгар киирбитим. Оччоҕуна ол Дивногорскайга туох туох үөрэҕэр үөрэммиккин? Дивногорскайга буллаҕына лесхоз техникум диэн баар. Лесного хозяйства диэн. Мин дьиҥинэ аамыстаан физкультурнай техникумҥа киирбитим. Ол гынан баран киирэн бараммын онно туга хуох этэ, общагата хуох этэ, общежитиета. Онно онно уолаттары көрсөн бараммын ол Дивногорскайга общагалаах иин диэннэр кучуйбуттарыгар онно уолаттарга үһэллик уолаттар бааллар этэ. Олору кытта мин барсан хаалбытым. Сөп. Отон дьэ Степан Алексеевич эн холобур ол пединституту бүтэрэн спордунан утумнаахтык дьарыктанан көҥүл тустууга отон элбэх ситиһиилэрдээххин ол туһунан кэпсии түс. Отон мин ити пединститукка үөрэнэ сылдьарым отон көҥүл тустуунан дьарыктаммытым. Онтон ол Красноярскайдааҕы ШБСМ диэн школа высшего спортивного мастерства диэҥҥэ сылдьыбытым. Онтон онно улахан тугу хитиспэтэҕим. Трудовые резервы биирдэ Красноярскай киэнигэр иккис миэстэ буолбутум. Уонна улаана онтон үөрэхпиттэн да улаханнык хайаабат этим, ордубат этим. Үрдээх ол хаҕына строгайдар этэ үөрэххэ. Инньэ гынан улаханнык эрчиллибэтэҕим даҕаны. Онтон бүтэрэн кэлэн бараммын, институппун бүтэрэн кэлэн бараммын Далырга физкультура учууталынан ананан барбытым. Онно үс сыл үлэлээбитим физкультура учууталына. Онно сылдьара мин утумнаахтык хапсаҕайынан дьарыктаммытым. Онно оҕолору эрчийэр этим. Туох бэйэм секция арыйаммын онно баар оҕолору маат оһаҕына маат кэлиэ да бэйэбит интернеттэн тэллэх ыламмыт тэлгэтэммит онно эччиттилиир этим оҕолору уонна онно далырга сылдьарым мин хапсаҕайга маастары толорбутум. Оттон бу кэлин эн ол далырга үлэлээн бараҥҥын тренерскэй үлэннэн дьарыктаммытыҥ дии. Элбэх оҕону оттон үөрэппитиҥ да буолуо. Ол спорка уһуйбут оҕолоргор оҕолоргуттан ситиһиилээх оҕолор бааллар да? Бааллар бааллар. Мин онтон ити далырга үлэлии сырыттахпына бу Үөһээ Бүлүүтээҕи спортивная школа дириэктэрэ олоҕуна Корякин Данил Егорович миигин били оҕолору киллэри туһуннартыырбын көрөн аннар онтон мин ол хаҕына туох да хамнаҕа суох сырыттаҕым дии дишшааттан куруук оҕолору куруук киллэрэр этим туһуннара онно миэстэлэһэллэр этэ онтон кинилэр миигин көрөннөр ыҥыран ылбыттара дишша онно дишша кэлэммин туох да итиилээхтик үлэлээбитим аамастаан ити Николай Егорович диэн баарыта Афанасьев кинини кытта сүрдээх элбэх оҕону таһаарбыппыт ити ол курдук Хавна Былатыан Яковлев Петя диэн олор Россия чөмпүйүөннээбиттэрэ ол хаҕана онтон кэнники ыллаҕына ити Тимофеев Увар оттон билигин ити Хахалин абсолютнай чемпионэ буола улааппыта ол курдук Анисимов Айаал эмиэ Россия миэстэлэспитэ итинник ааттатылаатахпына оттон бэйэм итин далыртан илдьэ барбыт уолаттарым эмиэ үрдээн тустубуттара ол курдук Михайлов Иоанн Россия спордун маастарын толорбута Илларионов Николай Герасимов диэн итинник уолаттар кэнники хапсаҕайга маастары толордулар сорох уолаттар. Сөп. Отон өссө да өссө дьиэ кэргэҥҥэр эргиллэн тиийиэххэ. Эһиги чэ холобур Элбэх оҕолоох ыалга иитилиннэххит дии. Аҕыс бииргэ төрөөбүттэр диигин, онтон бу педагогическай үлэҕэ сыстыбыт балтыларыҥ бааллар батта? Бааллар. Оттон биһиги ити элбэх оҕолоох ыалга иитиллибит буоламмыт да буолуо, иһин биир хайдаара кыра эрдэхпиттэн бырааттарбын, балтыларбын көрөн истэн кэллэҕим дии. Инньэ гынаммын ото хайаан даҕаны иһин бэйэм ханыыр этим оҕолору чугаспын бэйэм чувствуйдуур этим. Ол курдук били оҕо оҕоттон үөрэнэр буоллаҕа дии. Онно биһиги ол кыра сылдьааран били оҕолору кытта оонньуурбутугар, хайыырбытыгар иһин мин хороҕор былааны туохтааччыбын били оҕоҕун көр диэн буолааччы. Ону инньэ гынан били оонньообокко, хайаабакка хаалаҕын. Били оҕолору кытта сүрдээн оонньуоххун баҕараҕын, түүннэри иин сылдьааччылар манна. Ол дьэ оҕоҕун көрөҥҥүн онно олороҕун. Онтон онтугун былаана иһин биир били оҕо сыстаҕас буолаҕын быһыылаах кэнники. Ол курдук мин ити оҕолору эччийэрбэр кинилэр хайдах даже тыыналларын били тустар оҕо спортсмен оҕо дьэ ыйааһын иин түһэринэр. Ону кытта эн сүрдээн переживайдыыгын. Даже кинилэр кытта тэҥҥэ ыйааһын түһэрсэн киирэн бараҕын. Он до того оннук били оҕону чувствуйдугун. Инньэ гынан биһиги онно-манна хоҕурууннан иин сылдьарчыбыт ол хаҕына онно били оҕолору кытта тэбис-тэҥҥэ сылдьаҕын. Бииргэ утуйан, бииргэ биир поездка айаннаан, биир купеҕа айаннаан, сөмөлүөтүнэн көтөн Тэҥҥэ аһаан. Барытыгар тэҥҥэ аһаан, сытан, онон ити курдук оҕону ордук чувствуйдугун. Оттон бу эн бэйэҥ спорка кэлэргэр эйигин ким көҕүлээбитэй? Оттон мин Бэйэҥ оннук тарбахха баттыыр киһилээххин холобур кими тэҥ Төрдүс кылааска тиийэн Нам школатыгар тиийэн бараммын сразу ким Хеминов Валерий Николаевич онно эччиэр этэ. Онно балааннаах оҕото барыта онно тустар этэ. Ити Васильев Лүөҥкэ оҕону үрдээх туста сылдьар этэ. Валерий Николаевичка дии. Валерий Николаевичка. Биһи оттон ахсыс кылааска диэри киниэхэ эччилиирбит. Ол мин республикаҕа миэстэлэспитим иккитэ. Просто общество уонна Минпрос просвещение диэн эмиэ биир улахан республиканскай турнир баар этэ. Онно үһүс буолбутум уонна урожайга иккис миэстэ буола сылдьыбытым. Онтон улааппытым кэннэ тохсус онус кылааска ити Хардыһыровскай Аскалон Иннокентьевич кэлбитэ. Онно киниэхэ эчиллибитим. Степан Алексеевич это бу үөрэххэ бүтэриэххиттэн оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарыыга, кинини иитиигэ оттон олоххунан аатааҥ дии. Билиҥҥи холобур оҕону физкультураҕа үөрэтии урукку кэмнээҕэр кэмтэн туох уратылаах? Онтон дьиҥинэ туох даҕаны улахан Программа уларыйбыт буолуон сөп, туоратын ирдэбил иһин билэтин санпиин өттүнэн баар буолуо дии. Билигин үрдээх ити оҕо бырааба диэн үрдээн күүркэтэн кээстилэр. Инньэ гынан били киһи илиитэ атаҕа да тахсыбат. Холобура үчүгэйдик үлэлиэххин, барытыгар куттанаҕын, барыта дьиктинэ сылдьаҕын. Туох эмит оҕо тугун эмит өлөрдөҕүнэ, бу учуутал улахан миэрэ тардыллыан сөп. Холобур, культураҕа даҕаны эмиэ холобур оннук холобур урут биһиги мөҕүллэн төнүөрүнэр буоллахпыт үксүн мөҕүллэн хороҕор охсуллан даҕаны оттон ол күүскэтэ буолбатар иһин биир оттон үҥкүүгэ үөрэнэр буоллаххына ол атаххын иһин охсуллуоххун сөп илиигэ да охсуллуоххун сөп этэ билигин оннук уох онон били хайда эрэ ыарахаттардаах буолуо диэн ыарахаттардаах биһи оттон дьиҥинэ азиаттар буллахпыт диэбэт биһин ити европейскай тугунан баран хаалдыбыт ити онтон арҕааттан кэлбит туох буолла дии барыта ити соҥнооһун онон биһи туохпутугар дьиҥинэ менталитеппытыгар дьиҥинэ ити хөбө суох. Отон этэллэр ди холобур оҕону оҕо оскуолаҕа даҕаны ситиһиилээх буолара төрөппүт төрөппүт 70% улахан оруолу ылар диэн. Онтон онтон ордуга оскуола учуутал өттүттэн буолар. Онон туох диэхин Саамай өккө этэллэр төрөппүт интэриэстээх буоллаҕына оҕотугар төрөппүт оҕотугар кыһаллар буоллаҕына, оччоҕуна ол оҕото үчүгэйдик сайдан уонна туох ситиһиилэнэр. Онон биһиги сорох төрөппүттэрбит да хэлээннээн кэбиһэллэр, оскуолаҕа буоллун, ити детсадка буоллун, онно дьиҥинэ барытыгар тэбис-тэҥҥэ кыттыһан уонна төрөппүт оҕотун интэриэстээн иһэр эбитэ буоллар оҕолор өссө хайдыга уонна туох баҕалаах буолуо этилэр. Ону билиҥҥи оҕо буоллаҕына конечно хайдыылаах билиҥҥи оҕо. Эрдэ информацияны диэччи. Билигинэн оскуолаҕа биһиги оскуолабытыгар оттон директорынан үлэлээбитим иһин балайда ыраатта дии. Оскуола туох ситиһиилэрдээҕий? Онтон оскуола традицията диэн баар буолар. Ол туһунан маннык кэпсэтиэххэ. Онтон мин уже бу оскуолаҕа үлэлээбитим 10 сыл буолла. 10 сыллаахха манна кэлбитим. Бу школа оттон улахан уратыта диэн агрошкола. Сылгы иититинэн дьарыктанар. Ону ол мин кэлэрбэр олох дьиҥинэ Лидия Тихоновна үрдээҕин үлэлээн Олох кини сылгылаабыт основатын оҥордоҕо дии. Ону ол кыратык ыһылла ыспыт этэ мин кэлэрбэр ол һылгыта иһин аҕыйаан хаалбыт этэ. Ону мин онтон туохтааммын хайаан даҕаны маны ылсаммын элбэтэн бу школа традициятын бу именно уратытын көрдөрүөхтээхпит диэн сыал-сорук туруораммын үлэлээн киирэн барбытым. Уонна онтукайбытын оттон билигин даҕаны хайыннара турабыт. Биэ ыаһына диэн онтон республикаҕа оннук оскуола да суох буолуо. Ыаһынан дьарыктан хайын аайы Кыбыс оҥорон. Кыбыс оҥор. Биһи оҕолорбут хайын аайы ити кымыс иһэннэр иһин бу доруобуйаларын туохтаналлар Тупсараллар. Оттон эн инники көрүүгэр бу биһиги нэһилиэкпитигэр ити атын типовой аныгы тутуулаах оскуола баар буолуо дии саныыгын Оттон биһиги буоллаҕына бу Степан Уйбаанабыстыын үлэлэһэн үлэлэһэн бу былырыын даҕаны үллэрээ даҕаны куоратынан сылдьаммыт ити былааҥҥа киллэттэрбиппит 22 сылга диэн бу манна школа тутуутугар. Ону онтон били Министерство образования ол Көрөн биһигини одобряйдаабыта. Онтон дьэ билигин биһиги ити тугун оҥоруутугар сметата уонна бу тугу эти Проектнай смета. Проегын биһиги утверждайдаппыппыт. Бу алтуон Амыстаан буллаҕына хүбэ биэс оҕолоро диэн этэ. Уонна буллаҕына хүбэ биэс оскуола оҕотугар, уонна буллаҕына хүбэ буллаҕына детсад оҕотугар диэн биһиэнэ холобура школа сааппыт буллаҕа дии. Оннук диэн проегы аннаратах проектаан олороллор этэ. Ону биһи уларыттараммыт түөрт оскуола оҕотун уонна сүүрбэ детсад оҕото диэммит. Оннук дөссө ону дөссө туохтааммыт алтуон били балааннаах улаатыахтаах диэн перспективэлээх диэммит биһи өссө ол кэнниттэн эмиэ алтуон оскуола оҕотугар диэммит киллэттэрэн биэрбиппит. Оттон билиҥҥи ити бу буола турар быһыы-майгы оттон барыбытыгар охсуулааҕа биллэр. Дистанционно үөрэх эмэбит ылбыта Zoom нөҥүө диэн оттон итинник оҕону үөрэтэр ньыма эн төһө көдьүүстээх дии саныыгын? Онтон ити бу ыарыы туран пандемия диэн сүрдээн оскуолаларга охсууну оҥордо үөрэххэ, чуолаан үөрэх өттүтүгэр. Бу дистанционно үөрэнии мин санаабар олох били учуутал дьиҥинэ оҕону кытта живой общайся гынаргар олох тиийбэт. Дистанционно хайдах баҕарар үөрэтиэххэ сөп. Дьиҥинэ улахан туох буотах ити. Мин улахан үөрэх диэн аахпаппын холобура итини. Оттон эн холобур эн даҕаны холобур эн урут мин даҕаны урукку кэм оҕолоро буоллахпыт дии. 60 сылларга төрөөбүт. Урукку олох уонна билиҥҥи олох уратыларын эн туох дии саныыгын? Холобур, сорох дьоннор этэллэр үчүгэй кэм кэллэ, онтон сорохтор олох куһаҕан кэм кэллэ диэн холобур биһиги сэбиэскэй иитиилээх буоллахпыт дии. Онтон билиҥҥи олорор олохпут устуруой олох атын. Эн ону туох дии саныыгын? Билиҥҥи олох туһунан санаа. Оттон билигин, конечно, туох өй-санаа уоннаттан сайдыы сиэр-майгы быһыы билигин олох оттон сиэр-майгы төрүөтүгэр, конечно, олох хааллыбыт, конечно. Ол гынан баран хайдыы бара турар. Онон ол ону кытта тэҥҥэ биһиги хайдыахтаахпыт дии саныыбын. Ол гынан сиэр-майгы өттүнэн оҕолорбутун хас биирдии төрөппүт иһин биир үөрэтиэхтээх. Уонна биһи оскуолаҕа эмиэ ону хайаан даҕаны үөрэтиэхтээхпит дии саныыбын. Олох туох даҕаны кэрээнэ суох мээнэ итинник наагылай үөдэн буолаһын, конечно, куһаҕан бөҕө буллаа дии. Онон олох оннугу ирдии сатыыр даҕаны биһиги сахаларга маннык туох соҕус буолуохтаахпыт, гибкэй соҕус буолуохтаахпыт. Ханнык эрэ кэмигэр оннук буолуохха сөп, онто ханнык эрэ кэмгэ холобура кырдьаҕастарга убаастабыл диэн хайаан да баар буолуохтаах. Уонна кыамматтарга көмөлөһүү диэн хайаан да баар буолуохтаах. Оннукка биһиги иитэ сатыахтаахпыт. Сочувствие диэн холобура нууччалыы барбыт. Оннук оҕоҕо оннугу биһиги тиэрдэ сатыахтаахпыт. Дьэ, оттон бэйэҥ төрөөбүт үөскээбит балаҕаннааҕыҥ. дьоно-сэргэтэ, ыччата, эн үөлээннээхтэриҥ кинилэргэ баҕа санаа. Онтон мин бу Бу биһиги нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ уонна нэһилиэк бэйэтэ уопсайынан хайдах буолуох баҕараҕын? Онтон үчүгэй эрэ баҕарабын. Мин балаҕаннаҕым сайдыан баҕарабын. Холобура, бу элбэх ыччат манна олоруон баҕарабын. Холобура, билигин хайаан даҕаны ол туох диэн буотах үлэни киһи бэйэтэ оҥорор. Ол курдук былааннаах дьоно ол биһиэхэ үлэ суох диэн баран олорбокко дэриэбинэ дьонун быһыытынан биһиги хас биирдии ыал сүөһүлээх, һылгылаах буолуон баҕарым холуура дэриэбинэҕэ олорбут быһыытынан оччоҕуна бэйэбит айахпытын иитиннэхпитинэ хантан даҕаны кэлэн түһэри кэтэспэккэ үлэлиэхпитин наада. Уонна оҕолорбутун эмиэ оннукка үөрэтиэххэ наада. Ол атын туохтан туораттан кэлэри кэтэспэккэ. Бэйэбит булунан, таланан, бэйэбит бэйэбитин олохпутун оҥосторго, оннукка оҕолорбутун иитэ сатыахха. Уонна үлэҕэ. Үлэлээх үлэни киһи бэйэтэ оҥостуохтаах. Хантан эрэ кэтэспэккэ. Ону биһиги бары дьэ бюджети кэтэһэн бараммыт олоробут. Оскуолаҕа, детсадка, кулуупка үлэ суох буоллаҕа ол аата үлэ суох курдук ханаан ханыыбыт дии. Дьиҥнэ оннук буотах буоллаа дии. Киһи бэйэтэ бу манна уолаттар иһин тэринэн үлэлээн эрэллэр дии. Холобура ити Кадовскай Петя да буоллун, Егор Ваня да буоллун. Үрдэҕин ити туохтаан эрэллэр дии. Оннук уолаттар эмиэ хайаан да ол сүөһү диэн буотах. Ол киһи тугунан даҕаны барыан сөп була уһанан даҕаны туох эрэ атын хайысханы бэйэлэрэ сөбүлүүр хайысхаларын буланнар үлэлэтиэхтэрин сөп билиҥҥи кэмҥэ. Урукку буотах буоллаа дии. Киһи бэйэтэ туохтуу сатаатаҕына ис дууһатыттан баҕаран турааран ханнык эрэ тугу эмит үлэлии сатаатаҕына үлэлиир билиҥҥи кэмҥэ. Дьэ, Степан Алексеевич, бу биһиги көрсүһүүбүтүгэр кэлэн кэпсэппиккэр махтанабын. Эйиэхэ бу инники бу үлэҕэр, дьоҥҥор-сэргэҕэр доруобуйаны, дьолу-соргуну, ситиһиилэри баҕарабын. Күндү доҕоттор, бүгүн биһиэхэ иһирэх кэпсэтиибитигэр кыттыыны ылла Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын спордун маастара, биһиги олохтоох оскуолабыт директора Степан Алексеевич Жендринскэй. Манан биһиги биэрибит түмүктэнэр, аныгы көрсүөххэ дылы күндү доҕоттор.